Oke teman-teman, langsung kita uncal. Semoga hari ini ada rezekinya, amin, amin. Langsung setrek mas bro. Langsung setrek mas bro. Loh, baru 1 menit lempar langsung setrek, mantap, lumayan dah. Oke lanjut, mantap. Jos gandos, hui tuh. Lanjut mas bro, kita masih pakai ini ya, pimen lur. Mas bro, kayak gini mas bro, pimen lur ya, mantap. Selang semenit aja mas bro. Jos gandos, mantul. Lanjut lagi mas bro. Kita coba ini ya, Nick Armando Rattle ya, enggak hoki pakai ini, mantap. Colan mas bro. Colan mas bro. Kayak hemlur ya. Tadi kita ganti-ganti JF nggak mau deh. Mantap, lanjut.
babon mas bro. Tuh pimen lur ya, pimen lur yang oranye hitam itu yang kemarin kita unboxing. Lumayan mas bro, aduh lumayan mas bro, babon 4 poin ya, alhamdulillah. Lanjut mas bro, mantap. Mantap mas bro. Tolan lagi ya, pimen lur telak tuh, pimen lur 5 cm 4 cm, mantap, gemuk ya tolannya. Lanjut. Bocolan mas bro. Aduh, colan mas bro, poin ke berapa nih, 6 kalau nggak salah. Pimen lur ya, 4 cm telak, mantap jiwa. Lanjut. Hotel mas bro. Kotoran lagi. Kotoran lagi mas bro.
pakai pimenur lagi ya, masih ya. Tuh, cocolan ukurannya sama kayak tadi ya. Oke, kita keep aja, mantap. Lanjut. Oke mas bro, kita udah finish ya. Tadi saya mau penutupan di spot, udah kepanasan, jadi kita langsung pulang karena saya juga masih kerja ini. Jadi hasilnya kita lihat ya. Tuh, wih, mantap ya. Kita dapat babon satu ya teman-teman ya. Nih, dapat babon satu. Lumayan ini tadi pakai pimendur nih. Kayak pimendur. Terus tadi kocolan terakhir tuh 2 kalau nggak salah. Dengan 2 ini. Lumayan lah, layak konsumsi lah. Dan tadi yang pertama ini 2, 3. Untuk lurnya kita pakai ini ya teman-teman. Tadi pakai pimendur. Ini pakai pimendur. Terus pakai pimendur juga yang kita unboxing kemarin 2 ini ya. Dan pakai handlure juga tadi. Kita tadi pakai JF, nggak ada yang mau nyambar ya. Lumayan ini teman-teman. Hasilnya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Alhamdulillah ya. Spotnya spot gocap ya. Nanti ini kita timbang, kita jual aja biar balik modal. Oke teman-teman, terima kasih untuk set tackle-nya. Bisa lihat di deskripsi ya. Oke teman-teman, terima kasih. Bila teman-teman suka dengan video ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan teman-teman jangan lupa hidupkan lonceng notifikasinya supaya tidak ketinggalan dengan video-video saya selanjutnya. Oke, terima kasih teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.